Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah, seulaweuet ateueh Nabi, dan saleuem takzim penghormatan ulôn tuan kepada seluruh alim ulama nyang na di nanggroe Aceh, dan terkhusus kepada gurée-gurée nyang na di dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, Kabupaten Bireuen. Nyang phon that lôn peugét video nyoe terkhusus kepada gurée-gurée dan keluarga almarhum Teungku Muhammad Yusuf Awahab atau nyang leubeh geutanyoe turi Ayah Sop Jeunieb ataupun Tusop. Video nyoe lôn peugét dengan penuh keikhlasan, dengan segala kerendahan hati lôn, hana paksaan dari pihak manapun. Sigohlom lôn peugét permohonan maaf ataupun klarifikasi ateueh video nyang ka viral, nyang ka disebarkan oleh ureuëng nyang hana seunang keu lôn. Nyoe lôn tuan cerita bacut teuk peukara hai teuntang video nyan. Lôn lakée meu'ah. Bak saboh malam lôn peugét live streaming bak TikTok nyang dinonton oleh leubeh kureueng 200 droe ureuëng. Lôn peugah teuntang peumeunangan Partai Aceh dan peumeunangan pasangan gubunur Mualem Dek Fad ataupun Haji Muzakir Manaf Fadlullah. Lôn peugah atra nyan. Dikomen lé ureuëng-ureuëng nyang hana taturi, nyang mengatasnamakan droe tim ses Bustami Tusop. Dikomen, diteunak lôn, dicaci lôn, dan dihina lôn bermacam. Dan jikheun keu Mualem. Bak saboh kalimat jikheun. Mualem peue tabantu, ureuëng hana pernah bantu ulama, ureuëng hana sayang keu ulama. Lôn cerita lah bacut. Lôn peugah antara hubungan Mualem dengan almarhum akrab that. Lagée adék ngon abang, lagée ayah ngon aneuëk, sahabat, gurée, lagée nyan lôn peugah. Na pernah geubantu awai-awai watée Mualem duek keu gubunur, keu wakil gubunur. Ha, leubeh daripada 40 miliar geubantu 5 thon lôn peugah keu dayah-dayah mandum. Ya, na nyang hana jeulaih pertanggungjawaban, masalah ija gapan. Hana jeulaih pertanggungjawaban 20 miliar. Meunan lôn peugah. Nyang saboh teuk, peue tabantu Mualem. Mualem ureuëng hana jeulaih, ureuëng le meukawen, le peurumoh. Geumeukawen pun meudaleh teuma. Lôn peugah ilôn. Nyang penting na geumeunikah, asai bék geumeudina. Meu ureuëng laén, nyang calon droen dukong na geumeukawen cit, troh meulhée boh pun meudaleh. Jadi karena ateueh peunghinaan nyang leubeh awai ilée dari komentar-komentar pendukung blah deh. Nyoe lôn peugah haba teuntang peukara calon gubunur. Pasangan Bustami Hamzah Tusop, pasangan Mualem Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang nyan. Hana lôn teupeue lôn digiring untuk penghinaan terhadap ulama. Ikoh lah video nyan. Ikoh lé ureuëng koh, ibagi, i-share meuminggu-minggu, ibagi. Sehingga meuninggai lah Ayah Sop bak saboh uroe. Allah yarham, beuluwah kubu. Allahummaghfir lahu. Jadi, nyoe lôn lakée meu'ah. Kon lôn nyang share, kon lôn nyang posting, kon lôn nyang peuviralkan. Hana lôn posting lôn atra nyan. Dah hana pernah bak akun TikTok lôn, nyoe akun TikTok resmi. Hana pernah lôn posting nyang menghina ulama. Jadi, dari lubuk hati nyang paling dalam, lôn lakée meu'ah bak bandum keuluwarga santri nyang na di dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, dan bandum gurée-gurée. Lôn lakée meu'ah jika tersinggung até droeneuh, ureuëng droeneuh dengan video nyang ibagi lé gob nyan. Tapi lillahi ta'ala, demi Allah, kon lôn nyang bagi, kon lôn nyang posting. Tujuan lôn masalah piléh gubunur antara A dan gubunur B, pasangan gubunur kedua belah pihak. Keubeutulan lôn pendukung pasangan gubunur Mualem Dek Fad. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, kon lôn nyang posting, kon lôn nyang peuviralkan, dan kon lôn nyang share, nyang bagi-bagi ubak bandum media sosial. Hana lôn bagi, hana lôn share. Ireukam laju lé gob, ibagi lé gob, sehingga digiring lôn sebagai penghina ulama. Allahu Akbar. 5 thon nyang ka u likot, neukalon keudroe bak media sosial. Ketika na ureuëng laén hina ulama, lôn nyang bela, lôn nyang klarifikasi. Jadi, malam nyoe, sigoe teuk lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah bak bandum ureuëng droeneuh. Lôn harab beuneupeumaáh pada keuluwarga almarhum Ayah Sop, aneuëk Ayah Sop, dan mandum nyang na santri ataupun gurée-gurée nyang na di dayah Al-Aziziyah, Jeunieb. Terima kasih. Nyoe permintaan maaf lôn kepada ureuëng droen supaya mangat até, supaya neuteurimong, supaya neupeumeu'ah. Lôn lanjut peugah haba bacut teuk. Baroe ketika lôn posisi di Takengon, lôn jak deungon rombongan Mualem, lôn woe poh 2 u Banda Aceh. Beungoh jih teulat jaga teungeut bacut lôn. Luho uroe ka keujadian, lheueh luho. Troh saboh keulompok ureuëng nyang jipeugah droe dari dayah Ayah Sop. Na jipeugah droe dari dayah laén-laén, mandum Aceh na jipeugah meujampu-jampu. Jadi bermacam jipeugah, nyang dipimpin oleh bernama Zakaria, Zakaria Hanafiah. Ha, berjumlah sekitar 20 leubeh ureuëng. Jak rumoh lôn, jak persekusi keuluwarga lôn, jak persekusi aneuëk lôn sehingga uroe nyoe ka trauma. Aneuëk lôn nyang na bak dayah ka ilakée woe han tijik lé dong i dayah, karena video nyan dipeuviral. Video peue dipeuviral? Video watée dipersekusi keuluwarga lôn, di-share, dipeuviral lé keulompok Zakaria Hanafiah nyan. Nyoe peukara nyoe lôn lanjutkan sampai trok bak pihak berwajib. Semoga na keadilan bagi keuluwarga lôn dan lôn. Nyang peukara lôn deungon almarhum bunoe ka lheueh lôn lakée meu'ah dari awai. Lôn harab beuneupeumaáh. Tapi peukara persekusi keuluwarga lôn nyoe hana lôn teurimong apabila hana lom na saboh titik temu ataupun proses hukum supaya keulompok Zakaria Hanafiah nyan beuna tanggong jaweueb. Teurimong gaséh, noe keumantong lôn peusampoe bak ureuëng-ureuëng mandum, para peunonton, lôn lakée meu'ah apabila na teusinggung até droeneuh sigoe teuk nyang berkaitan dengan kata-kata lôn dalam live streaming nyang ireukam lé keulompok-keulompok nyan untuk ipeuviral, nyang tujuan adalah untuk peutalo Mualem, untuk peukabeh Mualem. Keubeutulan lôn tim Mualem, ya wajar lôn klarifikasi, wajar lôn bela. Hana tujuan lôn hina ulama. Lôn peugah haba uroe nyan masalah pasangan gubunur antara Tusop dan Bustami Hamzah, antara Mualem dan Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang piléh gubunur, kon teuntang ulama. Teurimong gaséh, inoe keumantong leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.